Furup Singi Marakta, Nungsina Handaba Amasung, Yengtinaba Token Bayaba Wahi Wata Amadi photo video amata, social media Amadi Atei platform Singda, Sandokpiganu Haina Hanigi Chief Minister and Biren Miam the appeal Torakli. Anova Chahi listening any Kungataru Clark Pagaloin and Birena Tadurakiba video amada, Lamda Masigi Miam the Yaifa Pausal Piratuna Mahakna Hai, Tokli Virang Asida Lamda Masala Riva Furup Sing Awachai Ting Fangli, Maru Oina. Maitei amasung Chinkuki Singna Hakting na Awachai Ting Fangli, Adubo Hokiba Chahi, Ama Makairom Asida, Lamdam Asida Santi Fibam Tapna Hanjilakli, Lanjanariba Sing, Mayum Hanjin Bahorakli, CSO Sing, elected leader Sing, Mera Paibi Lup Sing, Mahiroi Lup Sing, Club Organization Singna, Kano Honaduna Tapna Santi Hanjilakli, Lakadoriba Chahi Sing the Su, Manipur Yapun Migi Saktam Ngakna, Nungsi Chana Layminanava Apil Tauri. Mark na Makataraduna, Togada Batabak Thoram Sing Indian Constitution. Gi Makada, Lepaka Sidamadi Manipura Chanariva Law, Ek Singi Matung ina Pangtokadabani, Hingsagi Tabak Tadoklaga, Niti Niom Ngak Naikoi Puna, Nungsinana, Layminana Bahona Minasi, Miyamarak Tamadi Furup Singi Marakta, Nungsinahan Danaba, social media yauna platform Kudingda, Fataba Wahiwata, photo video na Chingba Sandokpiganu Haike. State asida Santi Amadi Tangdu Laitaba Fibam Hanjilakna Bahonavada, Mediana Lokiba Todang Basu and Virena Tobimal Kangmod Pagaloina Tagat Pafongdurakle. Augada thabo ingkhang punama aikhoi Bharat ki constitution Manipur state ki law act madugi matungina niyom gi matungina tawraga aikhoi bahailoin ki thabo se khadok tuna process procedure niti niyom nakna aikhoi punna himinana basu ya apil tobjari aduna aikhoi gi Manipur da ngasi bhawbada praja sing gi maraktagi nungsinadana ba aikhoi masel gi marakta haikhiba thokhiba ngangkhiba sakhiba punama ado anoba lakadaba sahi stedi koi social media dasu aduga any khananainaba mayam dasu jati amaga gi markta nuaina danaba thokpu yaba thabuk sing wahi sing sinabidana basu aina apil tokjari aduga loinana matam sangna sahi ani makai musu wana media gi silno mayam na Manipur sida Santi Hanjilaknaba Honabada Lobi Kiba Todang Punamakusu Egi Maiki Degi Agatsapa Pongok Sabaloina Makatana Manipur Tangu Laitaba Santi Labor State Amahana Oinanaba Aduga Apunba Manipur Apunba Bharat Masagat Pada Media Sing persons in a lobby of Todang Adu Amohana Lobby Gani Habi Set Hazabasi Pongok Sabaloina Anopa Sahila Costa Manipur Gimia Punamaka Ayaka Pogel Pizzeria Amadi Apapa Mangol Oiba Ing tapa state amo ohen biu hai nei soro ko